Российском исламском университете имени Кунта-Хаджи прошёл молодёжный форум «Мировые конфессии. Религии мира и добра». На мероприятии выступили религиозные, государственные и общественные деятели Чеченской Республики. С приветственным словом выступил ректор вуза Абдурахим Мутушев. Он отметил важность такого рода встреч для молодёжи. В своих докладах гости рассказывали об истинных ценностях ислама и о необходимости мирного существования всех религиозных конфессий. Дино бохуш дерг, Дала бохуш дерг дерриге машаре кхойкхуш, тӀаккха вовшийн юкъахь маьрша дахаре кхойкхуш, дин ду, бусалба дин ду, кхидолу динаш ду бохуш дерг гуш даккхар, и Ӏалашо йолуш ду форум яра кхара. Къаьмнаш юкъахь догӀун барт болуш дахар хила деза, динаш юкъахь болуш нехан бердахь, тӀаккха дахар хила деза бохуш хин долуш дерг, иза хьалха а доккхий, и тайпа мероприятеш сих-сиха догӀун, или догӀун яккхий хуьлу уьш, кегий хуьлу уьш, дуккха ем йо вай уьш. Тахана вайна дуккха питанаш ду кегий нах ца кхеташ. Бусалба дин и царна ца кхетар бахьана долуш, оьгу уьш. Керста хилчахьана, миччахь хенахь цуьнан даьхни хьанал ду моьттуш. Керста хилчахьана, иза махкахь вита йиш яц моьттуш. Цхьа а машар боцуш адам ма иштта цаьрца Ӏен деза моьттуш. Цундела бусалба дино, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беана болуш болу некъ царна бовзийта, къизалла, экстремизм, терроризм, Делан дозанаш хедар, и санна долуш зуламаш юкъахь ца хилийта.